גוט מארגן, ערב שבת קודש, פרשת שמות, די זמן איז אין אפאר מינוט ארום, יעדער איינער, וואס איז? ס'שטימט? יעדער איינער ווייסט אז היינט איז ערב שבת, פרייטאג, ס'איז נישט קיין לאנגע פרייטאג, but ס'דא אסאך צו לערנען היינט, און טאמער גיימער עס גיין מיט אלע מפרשים, ס'איז דא הערליכע מפרשים, גיימער גיימער קיין חומש? קען יעדער איינער איז welcome צו נעמען אזא מקראות גדולות חומש און אריינקוקן זעהן beautiful פשטים, קוקטס אריין אור החיים הקדוש ס'איז דא הערליכע זאכן but אונז זאל מען כדי אונז זאל מען קענען cover ן די היינטיגע שיעור דארף מען אונז גיין פשוט פשט איינס נאכן צווייטן און קומטס מיט מיר מיט אויף דעם trip, די היינטיגן שיעור איז גע sponsored ביי סעם סעם I am I am סעם סעם I am ער האט נישט געגעבן מער information but אונז ווייסן וואס איז סעם. וואס? מסתמא שמואל, אדער סעם קען זיין א. מ'זאגט נישט, סעמשאן, שמשון, סעמסאן, כ'ווייס נישט. so מ'גרייט רבותי, מ'גארטלט ענק אן, put on seat belts, מ'גיימער דא, מ'האלט אינמיטן א סנה story. אין די סנה, דער אייבערשטער זאגט משה משה, און זאגט א רבונו של עולם, אם אני כאן הכל כאן, הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן. so משה האלט שוין נאך 80 יאר stories, ער האט שוין געמיינט זיין לעבן איז שוין סוף, יעצט הייבט זיך עס הערשט אן, די גאנצע history פון כלל ישראל גייט זיך אנהייבן יעצט דא, און ס'איז א unbelievable situation, און דער אייבערשטער זאגט אים אזוי, פסוק ו', קאפיטל ג' פסוק ו', ויאמר האט ער געזאגט, אנכי איך בין אלקי אביך דער גאט פון דיין טאטן, אלקי אברהם, דער גאט פון אברהם, אלקי יצחק, דער גאט פון יצחק, אלקי יעקב, און דער גאט פון יעקב. wow! ויסתר משה פניו, משה האט זיך באהאלטן זיין פנים כי ירא מהביט אל האלקים, ער האט מורא געהאט, ער האט זיך זייער דערשראקן פון צו קוקן אויף דעם אייבערשטן. ויאמר ה' האט דער אייבערשטער געזאגט, ראה ראיתי, איך האב געזען את עני עמי, די פיין פון מיין פאלק אשר במצרים, וואס איז אין מצרים, וזעקתם און זייער געשריי, שמעתי האב איך געהערט מפני נוגשיו פון זייערע חברה וואס זיי באצווינגען זיי, כי ידעתי את מכאוביו, ווייל איך ווייס זייער pain, זייער ווייטאג, וארד, און איך וועל זיך אראפנידערן להצילו, זיי אים צו ראטעווען מיד מצרים, פון די הענט פון מצרים, ולהעלותו, און אים ארויפצוברענגען מן הארץ ההיא, פון יענעם לאנד, צו וואו? אל ארץ, צו א לאנד וואס איז טובה, וואס איז גוט, רחבה און ברייט, אל ארץ, די לאנד, זבת חלב ודבש, וואס רינט דארטן מילך, the land of milk and honey, אל מקום הכנעני, צו די פלאץ וואס דארטן זענען יעצט דארטן דא די כנעני, והחתי, והאמורי, והפריזי, והחוי, והיבוסי. ועתה, און יעצט, הנה, צעקת בני ישראל, די געשריי פון די אידישע קינדער באה אלי, קומט צו מיך, וגם ראיתי, איך האב אויך געזען את הלחץ, אשר מצרים לוחצים אותם, די סטרעס, די וואס די מצריים טוען אונטערדרוקן די אידישע קינדער, ועתה און יעצט, לך גיי ואשלחך, און איך וועל דיך שיקן אויף א שליחות. דא הייבט זיך אן די שליחות, די ערשטע שליחות איז, דער אייבערשטער זאגט פאר משה דו זאלסט זיין א שליח, און דאס גיי זיין מיין שליח, וואו איז צו גיין? אל פרעה, צו פרעה, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים, און עס ארויסציען מיין פאלק בני ישראל פון מצרים. משה at this point כאפט א קליינע mini heart attack, ויאמר משה אל אלקים, און משה זאגט פארן אייבערשטן, מי אנכי, איך, איך ציטער צו גיין, וויאזוי קען איך גיין, כי אלך אל פרעה, איך גיי גיין צו פרעה, וכי אוציא את בני ישראל ממצרים, און נישט נאך דאס, איך וועל נאך ארויסציען די אידן פון מצרים, ויאמר, און דער אייבערשטער זאגט, האב נישט מורא, כי אהיה עמך, איך וועל זיין מיט דיך, וזה לך האות, כי אנכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלקים על ההר הזה. איך האב דיך געשיקט, דו וועסט מצליח זיין מיט דיין שליחות, ווען דו וועסט ארויסציען דעם פאלק פון מצרים, תעבדון, וועט עטס דינען את האלקים די אייבערשטן על ההר הזה אויף דעם בארג וואו איך בין יעצט דא. ויאמר משה אל האלקים, משה זאגט צום אייבערשטן, הנה אנכי בא, איך וועל קומען אל בני ישראל צו אידישע קינדער ואמרתי להם, איך וועל זאגן פאר זיי, אלקי אבותיכם, דער גאט פון ענקערע עלטערן שלחני אליכם, האט מיך געשיקט צו ענק, ואמרו לי, און זיי מיך פרעגן, מה שמו, וואס איז זיין נאמען? מה אומר, וואס זאל איך זאגן אליהם פאר זיי? ויאמר אליהם, דער אייבערשטער האט געזאגט, אל משה צו משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר, דאס איז מיין נאמען, ויאמר, און דער אייבערשטער זאגט, כה תאמר, אזוי זאלסטו זאגן לבני ישראל צו אידישע קינדער, אהיה שלחני אליכם, דער אייבערשטער האט מיך געשיקט צו ענק, ויאמר עוד אלקים, און דער אייבערשטער האט נאך געזאגט, אל משה צו משה, כה תאמר אזוי זאלסטו זאגן, אל בני ישראל צו אידישע קינדער, השם אלקי אבותיכם, דער אייבערשטער, דער גאט פון ענקערע עלטערן, אלקי אברהם, דער גאט פון אברהם, אלקי יצחק, דער גאט פון יצחק, אלקי יעקב, און דער גאט פון יעקב שלחני אליכם, וואס האט מיך געשיקט צו ענק, זה שמי, דאס איז מיין נאמען לעולם פאר אייביג, וזה זכרי, דאס איז מיין געדענקען לדור דור. פאר אלע דורות זאלסטו געדענקען אז דאס זאגט אזוי זאגט מען מיין הייליגן שם, לך גיי ואספת און נעם צאם את זקני ישראל די אלטע לייט פון די אידן, ואמרת אליהם זאלסט זאגן צו זיי, השם אלקי אבותיכם דער גאט פון ענקער עלטערן נראה לי האט זיך באוויזן צו מיר אלקי אברהם יצחק ויעקב, לאמר אזוי צו זאגן, פקוד פקדתי אתכם איך האב ענק געדענקט ואת העשוי לכם במצרים און וואס איז געשען צו ענק צו מצרים, איך בין דא און איך געדענק איך האב קיינמאל נישט פארגעסן, ואומר און איך זאג אעלה אתכם אני מצרים איך וועל ענק ארויפברענגען פון די פיין פון מצרים אל ארץ הכנעני צו דער לאנד פון וואו די כנענים וואוינען דארטן והחתי והאמורי והפריזי והחוי והיבוסי אל ארץ צו דעם לאנד זבת חלב ודבש וואס רינט דארטן מילך מיט האניג ושמעו לקולך און זיי וועלן צוהערן צו דיין קול, זיי וועלן דיך גלייבן, ובאת און דו וועסט קומען אתה וזקני ישראל, דו מיט די זקני ישראל, אל מלך מצרים, צום קעניג מצרים, ואמרתם אליו, און זאלסט זאגן פאר זיי, השם, אלוקי העברים, דער גאט פון די אידן, נקרא אלינו האט זיך באוויזן פאר אונז, ואתה, און יעצט, בעט אזא בקשה, נלכה נא, לאמיר גיין א journey פון דרך שלושת ימים, דריי טעג במדבר אין מדבר, ונזבחה לה' אלקינו אונז וועלן מיר שעכטן קרבנות פאר אונזער הייליגער באשעפער, ואני ידעתי און איך ווייס, כי לא יתן אתכם מלך מצרים להלוך, איך ווייס שוין יעצט, איך זאג דיר שוין אז ער גייט דיך נישט לאזן גיין, ולא ביד חזקה ווילאנג איך וועל אים נישט ווייזן דעם שטארקן האנט, דעם ביד חזקה, but דאס איז אלעס א setup, so לאמיך די אלע זאכן טון, ווייל איך וויל אז וואס געשענט אזוי, טאמער פרעה גייט זאגן גלייך יעצט okay איך לאז אים גיין, okay, ס'איז דרך הטבע, אלעס איז natural, ער האט אים געבעטן, ער איז געגאנגען, פיין. but ער גייט זאגן ניין, און איך גיי זאגן, ער גייט זאגן ניין, איך גיי זאגן, ס'וועט זיין ניסים נפלאות, ס'וועט זיין דא אפסים ומופסים, און אזוי וועט עטס געדענקען, און מ'וועט יעדע פרייטאג צונאכט זינגען זכר ליציאת מצרים, כי אני בחרתו, און עטס וועט יעדן יום טוב מיט זיך מאכן סוכה, זיצן א סוכה, פסח וועט מען באקן מצות, עטס וועט האבן אזעלכע הייליגע יום טובים, מען וועט קענען, ס'קומט unbelievable צייטן, אבער ס'הייבט זיך ערשט יעצט אן. ואני ידעתי, און אויך ווייס איך, אז וואס? כי לא יתן אתכם מלך מצרים להלך ולא ושלחתי, פסוק כ', ושלחתי, איך וועל שיקן את ידי מיין האנט, והכיתי, איך וועל שלאגן את מצרים, די מצרים בכל נפלאותי, מיט אלע מיינע וואונדער אשר אעשה בקרבם וואס איך וועל מאכן צווישן אים, ואחרי כן, און נאכדעם ישלח אתכם הערשט נאכדעם וועל איך ענק ארויסשיקן, ונתתי און איך וועל ענק געבן את חן העם הזה, אט דעם ליבשאפט פאר דעם דאזיגן פאלק בעיני מצרים, די אויגן פון מצרים, והיה כי תלכון, ווען עס וועט גיין, לא תלכו ריקם זאלט עס נישט ארויסגיין ליידיג, נאר וואס דען? ושאלה האשה משכנתה, ער זאל עס בארגן, יעדע פרוי פון איר neighbor, און מגרות ביתה פון אלע landlords, פון אלע מענטשן וואס זיי וואוינען דארטן, כלי כסף, וכלי זהב, און ברענגן די jewelry, די זילבער, די גאלד, ושמלות און קליידער, ושמתם את על בניכם, ועל בנותיכם, וועט עס לייגן אויף ענקער זין און ענקער טעכטער, ונצלתם את מצרים, און אט אזוי וועט עטס אויסליידיגן די מצריים. איז בעצם וואס זאגט ער עס יעצט דא? דאס גייט זיין ערשט די לעצטע זאך פון די פאר מען גייט ארויס, נאר ער זאגט עס אז דאס איז א חלק פון די נס וואס גייט געשען ווען זיי גייען האבן, ווייל זיי גייען דיך trust ן, ער גייט האבן חן, יא? ער זאגט sure, עס ווילסט האבן נאר פאר די קרבנות דאס? יא, בארג דאס, בארג עס, בארג עס. אזוי ווי איינער ביי די פדיון הבן זאגט מען כ'קען האבן דיין jewelry, כ'קען האבן דיין jewelry פאר די פדיון הבן, ער ווייסט ער גייט עס צוריק באקומען, גייט ער ער געט אים עס פאר די צען פופצן מינוט וואס מ'גייט עס אריינטראגן, נאכדעם גייט מען מ'געט עס צוריק, so זיי גייען trust ן, זיי גייען עס נעמען, but at the end גייט ער צוריק באגאנגען די ים סוף, קען ער זאגן העי די חברה לויפן אוועק מיט די גאנצע וואו זיי לויפן וועלן זיי אריינגיין אין וואסער העט עטס ארויסגיין מען קען מאכן קריעת ים סוף און זיין דארטן רמה בים מרכבות פרעה וחילו ירו בים ומבחר של אישה קריבי בים סוף ס'איז אלע ניסים ס'איז א setup ווען דו זעסט זאכן געשען זאלסטו וויסן אז אלעס איז א story וואס גייט נאך ווייטער, במילא זאג איך ענק שוין יעצט אז ווען ס'זאל זיין געשמאק און פיין און וואויל, זאלט עטס בארגן אלעס ווייל אזוי וועט עטס זאלן וועלן נאכלויפן, אלעס האט א story, אלעס גייט האט א חשבון, און נאך א זאך, יא, לאמיר גיין ווייטער, ויען משה, און משה האט געענטפערט ויאמר און געזאגט, והן לא יאמינו לי, אבער איך האב מורא זיי וועלן מיך נישט גלייבן ולא ישמעו בקולי זיי וועלן נישט הערן צו מיין שטימע, כי יאמרו ווען זיי וועלן זאגן לא נראה אליך ה', די אייבערשטער איז נישט ביי דיר, משה, קומסט יעצט אן דא, ער קומט יעצט אן, ער קומט זיך צוזאמגרייטן, אונז האבן זיך אפגעמוטשעט דא די יארן לאנג דא, דו ביסט געווען א פרינץ פון Egypt, ביסט געלאפן דארטן און דא, האסט גע travel ט די גאנצע וועלט, און יעצט קומסטו דיך אן, דו גייסט זאגן אז ארויסציען, די אייבערשטער האט נישט גערעדט מיט דיך, וואס האט ער גערעדט מיט דיך, ווער, ווער, וואס, ווי, ווען. ויאמר אליו ה', די אייבערשטער האט געפרעגט, מה זה בידך, וואס האסטו אין די האנט, ויאמר זאגט, מטה, א שטעקן. ויאמר, האט ער געזאגט, השליכהו ארצה, ווארף עס אויף די ערד, וישליכהו ארצה, עס איז אראפגעווארפן אויף די ערד, ויהי, און עס איז געשען, בו, לנחש, עס איז געווארן א שלאנג, וינס משה מפניו, משה האט זיך דערשראקן און איז אנטלאפן פון דעם. פארוואס עפעס א שלאנג, וואס איז געשען מיט די מה זה בידך? so, עס שטייט שוין אין רשי מיט דעם אז ער האט געוואלט זאגן, דו האסט חושד געווען בכשרים אז די אידן גייען דיך נישט גלייבן, דו האסט חושד געווען בכשרים אז זיי. אה אה, איך דאס לשון הרע, איך וועל דיך ווייזן עפעס אזוי, לשון הרע, ווייסט ווער ס'גערעדט לשון הרע? דער נחש, זאלסטו וויסן אז דו כאפסט אן א שלאנג זאלסטו וויסן, anyways, האט מרמז געווען אז דאס איז לשון הרע, דו זאלסט נישט זאגן אזוי למה לא יאמינו לי, זיי גייען דיך יא גלייבן, ויאמר ה' אל משה און דער אייבערשטער צו משה, שלח ידך שטעק אויס דיין הענט ואחז בזנבו, כאפ אן ביי די וויידל פון דעם. פונעם נחש, וישלח ידו, און האט אויסגעשטרעקט זיין הענט, ויחזק בו, האט אים אנגעכאפט, ויהי למטה בכפו, פום, ס'איז צוריק א שטעקן. למען יאמינו כי נראה אליך ה' אלקי אבותם, אזוי וועלן זיי דאס שוין גלייבן אז דער אייבערשטער האט זיך באוויזן פאר אים, דער אייבערשטער פון זייערע עלטערן, אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב. און ויאמר ה' לו, און דער אייבערשטער האט געזאגט נאך פאר אים, עוד הבא נא ידך בחיקך, לייג אריין די הענט אין דיין בוזעם טאש, ויבא ידו בחיקו, ער האט אריינגעלייגט אין זיין בוזעם טאש, ויוציאה, נעמט עס ארויס, והנה, wow, ידו מצורעת כשלג, זיין, זיין, וויאזוי הייסט עס נאר, זיין הענט איז געווארן קרעציג אינגאנצן, און טאקע ווייל ער האט גערעדט לשון הרע, האט ער, האט ער געווארן אינגאנצן קרעציג, זיך זייער דערשראקן. ויאמר, דער אייבערשטער זאגט, השב ידך לחיקך, לייג צוריק די הענט אין די טאש, וישב ידו לחיקו, ויוציאה מחיקו, און האט ארויסגענומען זיין הענט פון, והנה, שבה כבשרו, ס'איז רעגולער, wow! okay, at this point מוזטו מיך שוין גלייבן. והיה אם לא יאמינו לך, אויב זיי נאך אלץ נישט גלייבן, ווייל זיי זאגן איך ווייס וויאזוי האסט געטון די trick. האסט געהאט, האסט געהאט פארדעם, יא? איך ווייס, איך ווייס וויאזוי האסט געטון. איך האב שוין געמאגט געזען אויף YouTube, דארף אריינלייגן אז איך ווייס. אה. טאמער ס'וועט נישט זיין די ערשטע, ולא ישמעו לקול האות הראשון, ויאמינו לקול האות האחרון, העט עס זיין נאך א צווייטע אות, און דאן מיינסטו ס'איז נאכנישט פערטיג? והיה, און ס'וועט זיין אם לא יאמינו, אויב זאל מען נישט גלייבן גם לשני האותות האלה, אויב אפילו זאל מען אויך נישט גלייבן צו די צוויי אותות, ולא ישמעו לקולך זאלן נישט צוהערן צו דיין קול, ולקחת ממים היאור, זאלסטו נעמען פון די טייך פון די וואסער פונעם טייך, ושפכת ביבשה זאלסט עס גיסן אויף די טריקעניש, והיה און guess what, המים אשר תקח מן היאור, די וואסער וואס דו האסט גענומען פון די טייך, והיה לדם ביבשת. ס'גייט ווערן בלוט אויף די טריקעניש. ויאמר משה, און משה זאגט אל ה' צום אייבערשטן, בי אדוני, please, איך בעט דיך באשעפער, לא יש דבר עם אנכי. That's right, גם מיט מויל גם מיט שלשום, איך בין נישט קיין, איך בין נישט קיין מענטש וואס רעדט, ער געהאט זיין ליפן, זיין מויל געהאט עפעס א issue מיט זיין, ער געהאט א speech impediment, וועגן די מעשה, יעדער איינער געדענקט נאך פון חדר, אז מ'האט געוואלט זען צו ער ווייסט וואס ער טוט, אלס קינד האט מען אנגעגרייט דארטן א קוילן, מיט די קרוין, ער האט אראפגענומען די קרוין פון פרעה, האט מען געזאגט א מודה במלכות, מ'גייט דיך הרג'נען, זאגט ער איז א קינד ער ווייסט נישט וואס ער וויל, ער ווייסט גאנץ גוט וואס ער וויל, okay לאמיר גיין מאכן א טעסט צו ער ווייסט וואס ער וויל, האט מען געלייגט דארטן גאלד און קוילן, און מען געזאגט משה'לע וואס דארפסטו, דאס אדער גאלד, און משה straight up, גיב מיר די גאלד, אבער גבריאל, מלאך גבריאל, איז געגאנגען oops, no no no, און ער גאלד, קויל, קויל, ער האט געמיינט זאגן קויל נישט גאלד, קויל, קויל, הופ, ער האט געגעבן א כאפ די קויל, יעצט זאגט ער איך קען נישט הערן, איך קען נישט, גם אז אדברך אל עבדך, כי כבד פה, כבד לשון אנכי, איך קען נישט אפילו, איך גיי רעדן אין front פונעם פרעה? ויאמר השם, דער אייבערשטער גיי לויף צו אים, דו מיינסט אז ס'האט צו טון מיט דיין מויל, און דו מיינסט דער וואס האט א מויל און דער וואס רעדט גוט, ער טוט עס? דו ווייסט נישט אז אלעס ווערט געטון ממש בי, איך טו אלעס, מי שם פה לאדם, ווער האט אריינגעטון א מענטש, א פה אין א מענטש'ס, א מויל אין א מענטש, אוי מי שם אלם, ווער האט אריינגעמאכט א טויבע, א אלם איז א שטומער, א חרש אדער א בלינד אדער א שטויבער, אוי א שטויבער, א טויבער, א טויבער, אוי פיקח אדער א. בלינדער. ניין. פיקח, א קלוגער, או עור אדער א בלינדער. הלא אנכי השם, אלעס אין קאנטראל, אלעס האט דער אייבערשטער געטון, so דו האסט מורא אז דו קענסט נישט רעדן, דו גייסט רעדן, don't worry, ועתה יעצט לך גיי, ואנכי אהיה עם פיך, איך וועל זיין מיט דיין מויל, והראיתיך אשר תדבר, איך וועל דיך ווייזן exactly וויאזוי צו רעדן און וואס צו רעדן, דארפסט בכלל נישט מורא האבן, און דאס איז א הוראה פאר גאנץ כלל ישראל, פאר יעדן איינעם, האב נישט מורא, don't judge it by your judgment, ווייל דער אייבערשטער איז מיט דיך. ויאמר האט געזאגט בי אדוני השם please שלח נא ביד תשלח, איך האב דאך מיין עלטערע ברודער אהרן, א גרויסע הייליגע איד מיין ברודער אהרן, ווייסט דאך, מיין ברודער אהרן איז א נביא, איז א צדיק, איז א, ער האט אייביג אויפגעוואקסן איז פרום from birth, ער איז ער איז נישט אויפגעוואקסן אין די פרעמדע פלעצער, ער האט זיך נישט ארומגעדרייט דארט אין מדינישע פלעצער, ער איז א real די real deal, געב עס please שיק עס מיט אים. ויחר אף השם במשה, איז ער פשוט, טייטשט מען אונז, איז דער אייבערשטער פארדראסן, די צארן פונעם אייבערשטן במשה אין משה, אבער ס'שטייט נישט ויחר אף השם, שטייט ויחר השם במשה, דאס איז א מורא'דיגע lesson זיך אויסצולערנען וויאזוי מען לערנט דאס, דער אייבערשטער האט געוואלט אז משה זאל פילן די צער פון די אידן, האט ער אריינגעלייגט די צארן. אין משה, במשה. אזוי ווי ויחר אף השם בך, אין די קריאת שמע זאגט מען אויך. ס'איז נישט אזוי ווי די אייבערשטער באליידיגט יעצט, ברוגז, okay, אויפגערעגט, ניין, די אייבערשטער זאגט פיל מיט אים, ויחר אף השם במשה, ער האט אריינגעטון אין משה, ויחר השם, ווען א מענטש טוט נישט, והיה אם שמוע תשמעו, ער טוט נישט, והיה אם לא תשמעו, יא, ישמע לכם פן פן יפתו לבבכם וסרתם ועברתם מלכינו, ויחר אף השם בכם, די אייבערשטער לייגט אריין די חרון אף אין דיר, אז דו זאלסט פילן אז וואס טוסטו מיט דיך, you're missing out, האסט אזויפיל גוטע זאכן, דו קענסט connect ן צום אייבערשטן, עס זאל קומען אלעס גוט, ונתתי לכם עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת, דו קענסט טון אלעס ווי עס דארף צו זיין, און דו לייגסט אוועק, איך וויל דיך געבן וויין, און דו רוקסט דיך, דו לייגסט דיין דיין קאפ זייטיג און ס'גיסט זיך דיך אן, איך איך באליידיג די אייבערשטער ווערט אויפגערעגט אויף די זאכן, די אייבערשטער זאגט פאר דיך, דו ביסט, you're missing out. ויחר אף השם במשה ויאמר הלא אהרן אחיך הלוי, דיין ברודער אהרן, דא זעסט מען אהרן נאך געווען א לוי, נאך נישט געווען א כהן, ידעתי, ווייל ער האט געווען אזוי אייניקל פון לוי. ידעתי, איך ווייס כדבר ידבר הוא אז ער קען רעדן, מיינסט איך ווייס נישט? וגם הנה הוא יוצא לקראתך, ווייסט וואס נאך איך ווייס? ער איז שוין אויפן וועג ארויס. איך זאג דיר, ער האלט שוין אינמיטן ארויסרוקן. וראך, ער וועט דיך זען, ושמח בלבו, ער וועט זיך אזוי פרייען, ער פרייט זיך שוין אז וואס, אז דו ביסט א גרויסער רבי, אז דו ביסט דער רבי פון כלל ישראל, האב נישט מורא, ער גייט דיך אנקוקן דיין יונגערע ברודער, אבער ער גייט זיך פרייען. ודברת אליו, און זאלסט רעדן צו אים, ושמת, זאלסט לייגן את הדברים בפיו, די רייד אין זיין מויל, ואנכי אהיה, איך וועל זיין עם פיך מיט דיין מויל, ועם פיהו מיט זיין מויל, איך בין דארטן די גאנצע צייט מיט דיך. וראיתי אתכם, און איך וועל ענק לערנען את אשר תעשון, וואס צו טון, ודיבר הוא, און ער וועט רעדן, לך אל העם, פון דיינע וועגן צום פאלק, והיה, ס'וועט זיין, הוא יהיה, ער וועט זיין לך פאר דיך, לפה, פאר אזא דאלמעטשער, פאר איבערזעצער, ואתה תהיה לו, און דו וועסט זיין לאלקים, לאלהים, פאר א האר, פאר א רבי, ער זיין, דו זיין, משה, דו ביסט דער רבי, משה רבינו, אהרן, ער וועט זיין די ווארט זאגער, די מויל, ואת המטה הזה, און דעם שטעקן, תקח בידך, זאלסטו נעמען אין דיין האנט, אשר תעשה בו את האותות, מיט דעם גייסטו מאכן אסאך צייכענעס דא, אסאך אותות ומופתים גייט געשען מיט דעם מטה, נעם מיט דעם שטעקן. וילך משה וישב אל יתרו חותנו, משה איז צוריק געגאנגען צו זיין שווער יתר, ויאמר לו, און האט אים געזאגט, אלכה נא, איך דארף גיין, ואשובה אל אחי, איך דארף צוריק גיין צו מיינע ברידערס אשר במצרים, וואס זענען אין מצרים, ואראה, לאמיך זען העודם חיים, צו זיי לעבן נאך, העודם חיים, צו זיי לעבן נאך, ויאמר יתרו, יתרו האט געזאגט למשה, צו משה, לך לשלום, גיי מיט פרידן, ויאמר ה', דער אייבערשטער האט געזאגט אל משה צו משה במדין, ווען ער איז נאך געווען אין מדין, לך שוב במצרים, גיי צוריק קיין מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך, געדענקסט דו ביסט מורא'דיג דו ביסט wanted, די מענטשן זענען gone, איי וואס איז מיט דתן ואבירם? דתן ואבירם זענען געווארן אזוי ארעם און א עני חשוב כמת, so nobody is gonna listen to them. איינער וואס איז א עני גייט אבער איך בין חי, יא, דו דארפסט געלט, דו ווילסט דא extortion ן, come on. ויקח משה את אשתו ואת בניו, משה האט גענומען זיין ווייב און זיינע קינדער וירכיבם, און האט זיי געריטן על החמור אויפן אייזל, וישב ארצה מצרים און איז צוריקגעגאנגען קיין לאנד מצרים, ויקח משה, און משה האט גענומען את מטה האלוקים בידו, דער געטליכער שטעקן וואס איז שוין געווען פריער, וואס דער אייבערשטער האט געזאגט נעם דעם שטעקן, בידו אין זיין האנט. now אינטערעסאנט איז אז זעהסט דא א אינטערעסאנטע זאך, דריי מאל זעהן מיר אונז אין אידישקייט ווי עס איז דא involved א חמור, קודם זעהן מיר אונז ביי אברהם אבינו אז ער האט ארויפגעלייגט די ויקח את המאכלת ואת העצים, ויחבוש את חמורו, ער האט אנגעגארטלט זיין חמור, ער האט ארויפגעלייגט דארטן די האלץ מיט די פייער, און געגאנגען, ער האט נישט געריטן אויף דעם, ער איז געגאנגען דערויף. דא זעהט מען משה האט נישט געריטן, אבער זיין ווייב און קינדער האט ער געלייגט אויף דעם. נאכדעם זעהן מיר אז די future גייט זיין א עני רוכב על חמור, משיח גייט שוין רייטן אליינס אויף די חמור. עס איז דא א שטארקע על פי חסידות, חמור איז די חומריות, די גשמיות. ס'איז אמאל געווען די חומריות אפגעטיילט פון די רוחניות. so דאס נאר גענומען די חפצים און ארויף געלייגט אויף די חומריות, און אזוי האט מען געקענט דינען דעם אייבערשטן. משה האט שוין גענומען א step ווייטער, זיין family האט ער יא געלייגט אויף דעם חומריות, און ער האט געוויזן אז מיט די family קען מען טון חומריות, און אזוי קען מען דינען די אייבערשטן. משיח קומט שוין און זאגט, איך אליינס, יעדע זאך קען איך לייגן אויף חומריות, און איך נעם מיין physical און איך לייג עס into, אלעס ווערט געטליך, אלעס, די חומריות ווערט, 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 ווערט געטליך. ויאמר ה' אל משה, און דער אייבערשטער זאגט צו משה, בלכתך. ווען דו וועסט, ווען דו וועסט גיין, ווען דו גייסט, לשוב זיך צוריק צו קערן מצרים צו מצרים, ראה, זאלסטו זען כל המופתים, אשר שמתי בידך, אלע וואונדער וואס איך האב געלייגט אין דיינע הענט, ועשיתם זאלסט עס טון, לפני פרעה פאר פרעה, ואני אחזק, און איך וועל שטארקן את לבו זיין הארץ, ולא ישלח את העם, ער גייט נישט ארויסשיקן דאס פאלק, ואמרת אל פרעה זאגן פאר פרעה, כה אמר ה', אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, בני בכורי ישראל, בני בכורי ישראל, מיין זון ישראל איז מיין בכור, מיין חשוב'סטער זון, ואומר אליך, און איך זאג צו דיר, שלח את בני, שיק ארויס מיין זון ויעבדני, ער זאל מיך דינען, ותמאן, און דו ווילסט נישט, לשלחם ארויסשיקן, הנה, guess what, אנכי הורג את בנך בכורך, איך וועל הרג'נען דיין עלטסטע זון. ויהי, און guess, ויהי איז משה געווען בדרך אויפן וועג במלון, ער איז געווען אין א Airbnb, ער איז געווען אין א גאסט הויז, ער זיצט דארטן, איך ווייס נישט וואס ער האט געטון דארטן, ויושע השם, און א מלאך האט זיך האט זיך האט זיך געגעבן א באגעגן, ויבקש ממית האט אים געוואלט הרג'נען, פארוואס? ווייל ער האט געהאט א זון אלעזר, און אלעזר איז נישט געווען גע'מל'ט, פארוואס? נישט געווען קיין hall available, נישט געווען קיין נישט געווען קיין מוהל געהעריג, ותקח ציפורה, ציפורה אליינס גיבט א כאפ א צור, א צור איז געווען אזא שארפן שטיינדל, ותכרת את ערלת בנה, און געגעבן א שנייד אראפ שליש שליש זום זום, ותגל לרגליו, און געגעבן א ווארף צו משה אויפן פיס, ותאמר, זי האט געזאגט, כי חתן דמים אתה לי, וועגן דיך, וועגן די קינד וואס איך האב גע'מל'ט, האט מען כמעט פארגאסן די בלוט פון מיין חתן, מיין מאן, און במילא איז ער צום גערופן אזוי, צו געראטעוועט געווארן שנעל, זעט מען פון דא אז א פרוי קען זיין א מוהל. מוהלת. וירף ממנו, און דער מלאך האט אים אפגעלאזט, אז אמרה, דעמאלטס האט זי געזאגט חתן דמים, מיין חתן האט מיך כמעט פארגאסן דאס בלוט, למילות, נאר וועגן דעם וואס מ'האט פארשפעטיגט צו מל'ן, אינטערעסאנטע מין story, איז געווען וועגן די מעשה פאר דעם? Unbelievable, right? Finish, יעצט מ'האלט שוין נאך די ברית, יעצט קען מען גיין ווייטער. ויאמר ה' אל אהרן, די אייבערשטער צו אהרן, לך גיי לקראת משה אקעגן משה, המדברה אין מדבר. וילך און ער איז געגאנגען, ויושע בהר האלקים, און זיי האבן זיך געטראפן דארטן ביי די בארג פון אלקים, after many years, קענסט דיך פארשטעלן, משה און אהרן האבן זיך שוין נישט געזען וויפיל יאר? 70 years? 65? 60 something? קען זיין זיי האבן געטראפן אפילו אלס אלס פארן היים קען אבער כ'ווייס נישט צו זיי האבן געהאט connection, ווייל ער איז געווען די prince of Egypt און ער איז געווען אהרן בן יוכבד בן און בן עמרם, און דא פלוצלינג זיי טרעפן זיך וישק לו און אהרן האט אים געקושט. ויגד משה לאהרן, און משה האט פארציילט פאר אהרן אז כל דברי השם, אלעס וואס דער אייבערשטער האט גערעדט אשר שלחו, וואס ער האט אים געשיקט, ואת כל האותות און אלע צייכנס אשר צוהו, וואס ער האט אים באפוילן צו טון. וילך משה ואהרן, דאס איז די ערשטע מאל וואס מען זעט משה און אהרן גייען צוזאמען. ויאספו זיי האבן צוזאמגעזאמלט את כל זקני בני ישראל. Now אונז דארפן פארשטיין אביסל אז די בני ישראל at this point איז שוין א גרויסע nation. אנהייב פון די פרשה זענען זיי נאך געווען א family פון 70 מענטשן. און די family איז געווען א family, ווייסט, כ'מיין טשאב אייניקלעך, בני ישראל, די קינדער פון ישראל. ישראל איז געווען עפעס איין זיידע, ער האט געהאט פיר ווייבער, און פון די גאנצע גאנצער עולם דא, זענען מיר אייניקלעך פון די זיידע און באבע, און אונז האבן אלע מיטגעמאכט collectively די צרות, אבער אונז געדענק מיר אז פון אונזער זיידע יעקב האט ער צוגעזאגט אונז גייט אונז ארויף, ער גייט אונז געבן די לאנד, וואס איז געשען? עס גייט שוין אריבער אפאר הונדערט יאר דא, און אונז האבן נישט גארנישט דא. דא האט מען פלוצלינג צוזאמגעזאמלט גאנץ imagine ס'איז א ערשטע מאל א meeting, רבותי, זקני בני ישראל קומטס אהער. וידבר אהרן אל את כל הדברים אשר דיבר ה' אל משה. אהרן האט גערעדט. ציפורה ווען דאס שטייט נישט איז געקומען. אה, ציפורה איז שוין נישט געווען, פארוואס? אהרן האט געזאגט אזוי פאר משה, ווי דו קומסט יעצט קיין מצרים, ברענגסט נאך מענטשן קיין מצרים? יא, דו ווייסט וואס זיי מאכן מער, דו ווילסט אריינברענגען אין לאגער? לאז זיי דארטן. האט ער צוריק געגעבן ציפורה, איז דא א פשט אז זיי געבן א גט אויכעט. איין פשט. יא, און אבער צוריק גענומען שפעטער. נישט געוואוסט ווי לאנג עס גייט דא געשען, ער גייט יעצט דא פאר א שליחות, who knows how long. וידבר אהרן את כל הדברים אשר דיבר ה' אל משה ויעשו אותות לפני לעיני העם, ס'איז געווען א מורא'דיגע most awesome amazing first magic show אין די world, but עכטע magic, נישט קיין פארבלענדעניש פון מח, נאר א עכטע serious זאך, און פלוצלינג האט מען געזען שלאנג, wow, פייער, וואסער. ויאמן העם, ויאמן העם, און די פאלק האט געגלייבט וישמעו, אוי האבן זיי געהערט, כי פקד ה', האט דער אייבערשטער זיי געדענקט, את בני ישראל, wow, דער אייבערשטער וואס האט זיי געזאגט אז ער גייט אונז, ער האט אונז געדענקט, וכי ראו, און ער האט געזען את עניים זייער פיין, ויקטעו, זיי האבן זיך געקניט, וישתחו, זיי האבן זיך געבוקט, ואחר, און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן די real story. ואחר באו, נאכדעם זענען געקומען משה ואהרן, ויאמרו זיי האבן געזאגט אל פרעה צו פרעה, כה אמר ה' אלוקי ישראל, אזוי האט דער אייבערשטער, ערשט מאל וואס פרעה הערט די ווארט השם, השם אלוקי ישראל, דער באשעפער, דער גאט פון די אידן, שלח את עמי, פארשיק מיין פאלק, ויחוגו לי במדבר, און זיי וועלן מאכן א festival, א חג, א יום טוב, פאר מיך אין דער מדבר. ויאמר פרעה, און פרעה האט געזאגט, מי השם? ווער איז דאס? ווער איז דער געפנער? ווער איז דער? מי השם? ווער איז דער? מי השם? אשר אשמע בקולו, לשלח את ישראל. לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח, ער האט זיך געמאכט ווי ער קען אים נישט, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח, איך שיק נישט ארויס, נעם מיך אפ, איך האב נישט מיט דעם גארנישט. ויאמרו, און זיי האבן געזאגט, אלקי העברים נקרא עלינו, דער אייבערשטער, דער גאט פון די אידן, האט זיך געטראפן אויף אונז, נלכה נא, לאז אונז יעצט גיין דרך שלושת ימים, א וועג פון דריי טעג, במדבר אין מדבר, ונזבחה לה', מיר וועלן שעכטן פארן אייבערשטן, אלקינו, אונזער גאט, פן יפגענו, טאמער וועט אונז באגעגענען בדבר, מיט א מארד אדער בחרב, אדער מיט א שווערד. ויאמר אליהם, און ער האט געזאגט פאר זיי, מלך מצרים, למה משה ואהרן תפריעו את העם ממעשיו, וואס קומסטו אריין דא destroy ען, דו האלסט אינמיטן, דו זעסט נישט זיי ארבעטן שווער, וואס קומסטו אריין דא שטערן די, לכו לסבלותיכם, גיי גיי גיי, לאז לאז לאז, ס'איז okay, קיינער האט דיך נישט גערופן, גיי צו צו ענקער ארבעט. ויאמר פרעה, און פרעה האט געזאגט, הן רבים עתה, עס זענען זיך אזוי פיל עמי הארץ דער פאלק פון דעם לאנד והשבתם אותם, און עטס שטערט זיי מסבלותם פון זייער שווערע ארבעט, ער האט נאך געמאכט אז זיי זענען distract, עס שטערט זיי, ער זעט שוין זיי ארבעטן שווער דא, ויצו פרעה און פרעה האט באפוילן ביום ההוא יענעם טאג, את הנוגשים די באצווינגערס בעם אין פאלק, ואת שוטריו און זייערע police, ווייל ס'איז געווען די שוטריו זענען געווען אידן וואס זענען געווען געוועלטיגט אויף די אידן, און נאכדעם די אידן האבן געהאט אויף זיך יא, און די חברה האט געהייסן נייע rules, ליימער אזוי צו זאגן. לא תוסיפון, מען גייט שוין נישט מער צו Home Depot, מען געט ענק נישט קיין פערטיגע סחורה דא, עטס גייטס אליינס מאכן די two by fours, עטס מאכטס אליינס די ציגל, שניידטס ענק די ווייץ, זוכטס ענק די מעהל, באזיפטס די מעהל און באקוקטס זיי, עטס טוטס אלע זאכן אליינס, לא תוסיפון לתת תבן, עטס זאלטס נישט מער פארמערן צו געבן שטרוי לעם פארן פאלק, ללבן הלבנים, צו מאכן ציגל כתמול שלשום, אזוי ווי עס איז געווען נעכטן און אייערנעכטן, איך בין געווען אין nice ענק, איך בין געווען אין nice ענק, עס האט זיך געענדיגט די מעשות, הם ילכו, זיי זאלן זיך אליינס גיין, וקוששו להם תבן, זיי זאלן זיך אליינס קלויבן שטרוי, האסט געהערט א מעשה? ואת משכורת הלבנים, און די צאל פון די ציגל, אשר הם עושים וואס זיי האבן געמאכט תמול שלשום, נעכטן און אייערנעכטן, תשימו עליהם, דאס לייגן אויף זיי, לויט די זעלבע list, נישט צו זאגן יעצט, אה, ווייל זיי מאכן אליינס דארף מען מאכן ווייניגער, no! די זעלבע number, לא תגרעו זאלסט נישט פארמינערן ממנו, כי נרפים הם, ווייל זיי האבן נאכגעלאזט, חוצפה, מאכט נאכגעלאזט, אז מען לערנען, אויסלערנען משוגעת און כאפן און קלאפן, געפערליך, על כן הם צועקים, וועגן דעם שרייען זיי אליין מ'רעדט צו נלכה לאמיר גיין נזבחה לאמיר שעכטן לאלקינו פאר אונזער גאט, תכבד העבודה זאל פארשווערט ווערן, מאך עס נאך שווערער די ארבעט על האנשים אויף די מענטשן, ויעשו בה זאלן טון אין איר ואל ישעו, זאלן נישט רעדן בדברי השקר מיט פוסטע רייד. ויצאו נוגשי העם, די צווינגערס פון פאלק זענען ארויסגעגאנגען ושוטריו מיט זייער police, זיי האבן זיך זייער דערשראקן, ויאמרו, זיי האבן געזאגט אל העם צום פאלק לאמר אזוי צו זאגן, כה אמר פרעה, אזוי האט פרעה געזאגט, אינני נותן איך געב נישט מער לכם פאר ענק, תבן שטרוי, עטס מוזט אליינס מאכן די גאנצע אתם, עטס זאלט זיך גיין לכו גייטס און קחו לכם תבן, נעמטס ענק אליין שטרוי מאשר תמצאו וואס עטס וועט טרעפן, כי אין נגרע מעבודתכם דבר, יו, ס'נאו איז נאו, עס וועט נישט פארנומען ווערן פון ענקער עבודה דבר, קיין זאך, עטס דארפטס ארבעטן נאך שווערער. ויפץ העם, די פאלק האט זיך צעשפרייט בכל ארץ מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים לקושש קש, גייט זוכט א זאמד מען זוכן שטרוי יעצט, אין יעדע רעסטוראנט, you have a straw? Can I have a straw? ס'איז געווען illegal שטרוי, יעצט דארף מען אליינס בויען שטרוי, לתבן פאר די שטרוי. והנוגשים, און די באצווינגערס עצום האבן געדרוקט און צוגעהאלט לאמר אזוי צו זאגן, כלו מעשיכם, ענדיג שוין די ארבעט דבר יום ביומו. דבר יום, א זאך, ס'איז נישט קיין ad by the way, דבר יום ביומו, א זאך וואס איז יעדן טאג ביומו, זאל מען מאכן יעדן טאג, כאשר בהיותו תבן, די זעלבע זאך ווי יוסף אין שטרוי. א daily זאך איז א daily זאך. You know what I'm saying? חק איז חק, נישט קיין חילוק ווען, נישט קיין חילוק וואס פאר א pain, מ'גייט אריין. ויכו און ס'איז געשלאגן געווארן שוטרי בני ישראל, wow, די אידישע police האט מען צוזאמגעשלאגן, אשר שמו, זיי האבן געלייגט אליין אויף זיי, נוגשי פרעה, די באצווינגערס פון פרעה אליין אזוי צו זאגן. און זיי האבן געזאגט פאר די אידישע police אזוי, מדוע לא כליתם חקכם, פארוואס האט עטס נישט געענדיגט ענקער געזעצליכע צאל ללבון צו מאכן ציגל כתמול שלשום אזוי ווי אייערנעכטן, גם תמול גם היום, אויך נעכטן און אויך היינט, האב איך דא א אינטערעסאנטע בינת יששכר. בינת יששכר איז געווען די סענט דזשארדזשע רב, אדער רבי, סענט דזשארדזשע רב איז געווען די זיידע פון מרדכי קאהן, וואס איז געלערנט ביי אונז אין ישיבה, און ער איז געווען א גרויסער צדיק, ער האט געלעבט נאך אין די צייטן פון רבי שייעלע, נאך פאר, ער איז געווען עלטער ווי רבי שייעלע, ער איז אוועק, ער האט געלעבט ביז די 93 מיין איך, אין יענע צייטן איז עס געווען א קיינער האט נישט געלעבט אזוי לאנג, און איז אוועק פונקט 2 יאר פאר רבי שייעלע, ג' אייר. so ג' אייר ווען מען גייט זאגן רבי שייעלע בר' משה, קען מען אויך זאגן ר' יששכר בער בן, כ'ווייס נישט בן וועמען, ער איז געווען די סענט דזשארדזשער רבי, ער האט געמאכט א ספר בינת יששכר על החמשה חומשי תורה, און אויף מועדים, so ער שרייבט אין פרשת שמות אזוי, במסורה, ער האט במסורה, אז דאס וואס שטייט דא אזוי, מדוע לא כליתם חקכם גם תמול גם היום, זאגט ער אזוי, מדוע, פארוואס לא בא בן ישי, פארוואס איז בן ישי נישט געקומען, משיח איז נאכנישט געקומען, אל הלחם, נראה לפרש, על דרך מוסר, על פי מה ששמעתי לפרש, וואס איך געהערט צום מפרש זיין, מדוע לא בא בן ישי היינו משיח, פארוואס איז משיח נישט געקומען גם תמול נישט נעכטן גם היום נישט היינט, היינו היום אם בקולו תשמעו, כי זכי אחישנו ותרצי על הלחם, רוצה לומר, כי אנשים טרידים תמיד, ווייל מענטשן זענען אייביג busy על הפרנסה, מ'איז טרוד אויף פרנסה, ואינם שמים הלב, און זיי לייגן נישט צו קיין הארץ און קאפ, לעסוק בתורה, צו לערנען תורה ועבודת השם. על כן שמעתי, וזאת תורת המסורה, דאס איז אמת, והנה האמת, דאס איז א אמת'דיגע ווארט, דאס איז א מסורה וואס איך האב נאך במסורה איבערגעהערט אזוי. כי מי שיטרוד בעסקיו, איינער וואס איז busy מיט זיין ארבעט, אינו יכול לעסוק בתורה כל היום, זיי קענען נישט לערנען תורה א גאנצן טאג, דאס פארשטיי איך דאך, אבל מדוע לא כליתם חקכם, רוצה לומר, שבכל יום צריכים שתהיה איזה שעה חק ולא יעבור, איין שעה וואס זאל זיין חק ולא יעבור, ללמוד בו, מען זאל לערנען אין דעם, כגון, ספר חק לישראל, מען זאל לערנען חק לישראל, שהיא נכלל, וואס אין דעם איז נכלל מכל לימוד פון אלע לימודים, ואף אם אירע יום אחד, אפילו עס איז געשען איין טאג, שהיה לכם פנאי, עס איז נישט האבן קיין צייט להשלימו, עס צו ענדיגן, צריכים להשלימו אותו ביום אחר, זאל מען עס ענדיגן דעם נעקסטן טאג. וזה שכתוב גם תמול, גם היום. פרעגט ער מדוע, ווייסט וואס משיח איז נאכנישט געקומען? ווייל מען ענדיגט נישט די חק. so רבותי, ענדיגט די חק יעדן טאג, און משיח איז here. משיח איז שוין דא, רבותי! זאל מען גרייטן זיך. ויבואו שוטרי בני ישראל, און די שוטרי בני ישראל זענען געקומען, ויצעקו אל פרעה, און זיי האבן געשריגן צו פרעה לאמר צו זאגן, למה תעשה כה לעבדיך, פארוואס זאלסטו טון אזאנס צו דיינע קנעכט? תבן, איינהיטן. תבן, די מאטעריאל באקומען עס נישט, קיין שטרוי באקומען, ווערט נישט געגעבן, לעבדיך פאר דיינע קנעכט. ולבנים, און ציגל, אומר זאגט מען אונז, עשו, מאכטס עס, והנה עבדיך מוכים, דיינע קנעכט ווערן געשלאגן וחטאת עמך, און עס איז א זינד פאר דיין פאלק, עס איז אן, עס איז not יושר, ווי זענען די lawyers? ויאמר, האט פרעה געזאגט, נרפים, ער האט עס נאכגעלאזט, אתם נרפים, ער האט עס אויף פוילע שטריקעס, נאר על כן אתם אמרתם, וועגן דעם זאגט עטס נלכה ונזבחה להשם, ער זאגט גיין שעכטן פאר אים, וואס איז שעכטן? ארבעטס ציגל, העלאו, שטרוי און ציגל. ועתה, און יעצט, לכו גייטס, עבדו, ארבעט ותבן לא ינתן לכם, מען גייט נישט געבן קיין שטרוי, וטוחן לבנים תתנו, און א חשבון פון ציגל זאלט איר צו ברענגען אהער, ברענג מיך די ליסטע וויפיל עטס האסט געמאכט, עטס מוזט מאכן פונקט די זעלבע ווי תמול שלשום. ויראו שוטרי בני ישראל, די אידישע פאליס האבן געזען אותם די אידן ברעה אז ס'איז געווארן זייער שלעכט לאמר אזוי צו זאגן, לא תגרעו עטס זאלטס נישט פארמינערן מלבניכם פון ענקער ציגל דבר יום ביומו, די exactly די חשבון וואס האבן געדארפט טון ביז יעצט, ויפגעו את משה ואת אהרן. נצבים לקראתם, זיי גייען ארויס און זיי זעען guest פון וועמען, משה און אהרן קומען צו גיין דא בצאתם מאת פרעה, ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון פרעה, ויאמר אליהם, זיי צוגעגאנגען צו זיי און האבן געזאגט אזוי, ירא השם עליכם, דער אייבערשטער זאל זיך באווייזן אויף ענק וישפוט און זאל משפט'ן אשר הבאשתם, וואס עטס האטס פארמיאוסט את ריחנו, אונזער גערוך, בעיני פרעה אין די אויגן פון פרעה, ובעיני עבדיו אין די אויגן פון זיינע קנעכט, לתת חרב בידם, צו געבן א שווערד אין זייער הענט, להרגנו אונז צו הרג'נען, וואס האסטו געטון דא? וישב משה, משה האט זיך צוריקגעקערט אל השם צום אייבערשטן ויאמר און ער האט געזאגט אדון שם, למה הרעותי לעם הזה, פארוואס איז עס שלעכט צו טון פאר דעם פאלק, למה זה שלחתני, פארוואס האסטו מיך געשיקט, ומאז, פון דעמאלטס, באתי אל פרעה, ביז איך בין געקומען צו פרעה לדבר בשמך צו רעדן אין דיין נאמען, הרע, האט ער נאר ערגער געמאכט לעם הזה פאר דעם דאזיגן פאלק, והצל לא הצלת את עמך, און דאס וואס האסט געזאגט ראטעווען האסטו נישט געראטעוועט. ויאמר ה', דער אייבערשטער האט געזאגט אל משה צו משה, עתה יעצט וועסטו שוין זען, אשר אעשה וואס איך וועל טון לפרעה צו מצרים, כי ביד חזקה, ווייל מיט א שטארקע האנט ישלחם וועט ער ארויסשיקן, וביד חזקה, מיט א שטארקע האנט יגרשם מארצו, וועט ער זיי פארטרייבן פון לאנד. פארזעצונג אם ירצה השם. אין פרשת וארא. אין די הפטורה האט מען שוין געלערנט ישעיה הנביא, און יעצט גייען מיר גיין משניות, מסכת פרה, מען גייט רעדן וועגן די פרה אדומה, ווען משיח גייט קומען, כדי ארויף צו גיין צוריק אויפן הר הבית, העט מען דארפן ווערן ריין פון די טומאת מת, און פאר די טומאת מת, די reason פארוואס מען קען נאכנישט ארויף גיין אויפן הר הבית אין היינטיגע צייטן איז וועגן ווייל אונז זעמיר נישט considered ריין completely ווייל יעדער איינער איז טמא מת, און ס'איז אזוי הארב אז אונז מיר זעהן יעצט אין די משנה אונז מוזן דורכגיין אויך שנעל ווייל אונז האבן 11 משנה'ס דורכצוגיין דא, די story, די structure, וויאזוי ס'איז געארבעט די גאנצע סיסטעם, וויאזוי מ'האט געמאכט אז די אפר הפרה זאל אויסקומען דא, let's dive in right away. משנה מסכת פרה פרק ג' משנה א', שבעת ימים קודם לשריפת הפרה, נאך 7 טעג נאך פאר מען גייט שעכטן פארברענען די פרה אדומה, מפרישין כהן השורף את הפרה מביתו, האט מען אפגעשיידט דעם כהן, דער וואס גייט פארברענען די קי, פון זיין הויז, וואו האט מען אים געלייגט? ללשכה שעל פני הבירה, א special office וואס איז געווען אין די בית המקדש, צפון ומזרחו, וואס רופט זיך ביי צפון מזרח, און מען האט עס special אזוי גערופן, בית אבן היתה נקראת, מען האט עס גערופן בית אבן, און דאס איז געווען א סיבה פארוואס מען זאל נישט טמא ווערן, זיך האלטן ריין, און אויך מען זאל געדענקען אז דאס איז א חטאת, און די חטאת האט מען געשפריצט ביי צפון ומזרחו, און מזין עליו כל שבעת ימים, און יעדן טאג האט מען געשפריצט אויף אלע זיבן, אויף די כהן האט מען געשפריצט אלע 7 טעג, מכל חטאות שהיו שם, פון אלע פרה אדומה וואסערן וואס זענען געווען, ס'איז געווען זיבן וואסער, זיבן מינים. ורבי יוסי אומר, לא היו מזין עליו, מען האט נישט געשפריצט אלע 7 טעג, נאר אלא בשלישי ובשביעי, נאר די דריטע טאג און די זיבעטן טאג אליינס. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, על הכהן השורף את הפרה, אויף די כהן וואס דארף פארברענען די קי, מזין כל שבעת ימים, האט מען געשפריצט יעדן טאג פון אלע 7 טעג, ועל של יום כיפורים, אויף די כהן גדול וואס מען האט אפגעשיידט די 7 טעג אזוי ווי ס'שטייט אין מסכת יומא, שבעת ימים קודם יום כיפורים האט מען מפרישין הכהן אויף יענעם לא היה מזין עליו אלא בשלישי ובשביעי בלבד, נאר אויף די דריטע טאג און די זיבעטן טאג. משנה בית, חצרות היו בירושלים ס'איז געווען special הויפן אין ירושלים, בנויות על גבי סלע וואס מ'האט עס געבויט אויף אזא פעלזן שטיין, ותחתיהם חלל און אונטער דעם איז געווען ליידיג, special מפני קבר התהום, ווייל מ'זאל מאכן זיכער אז ס'איז נישט דא קיין unknown קבר אונטער דעם, ס'זאל נישט זיין קיין טומאה. ס'זאל זיין קיין pure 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 pure. און מביאים, מ'האט געברענגט אין יענע פלעצער, נשים עוברות, פרויען וואס זענען געווען טראגעדיג, וואס האבן געהאלטן פארן האבן babies. ויולדות שם, זיי האבן געהאט די baby דארטן, און מגדלות שם את בניהם, מ'האט אויפגעצויגן די קינדער אין יענע חצרות, ביז זיי זענען געווארן 8 יאר אלט, און מביאים שוורים, מ'האט געברענגט אקסן. ועל גביהם דלתות און אויף זיי געווען טירן וואס זענען נישט מקבל טומאה. ותינוקות יושבים על גביהם, די קינדער האט מען ארויפגעזעצט אויף די טירן, וכוסות של אבן בידן, זיי האבן געהאט שטיינערנע cups וואס זיי קענען נישט טמא ווערן, הגיע לשילוח, ווען זיי זענען אנגעקומען צו די מי השילוח דארטן, לעבן ירושלים איז דא דער קוואל פון שילוח, ירדו, זענען די קינדער אראפגעגאנגען פון די אקסן, ומילאום, זיי האבן אנגעפילט די שטיינער מיט וואסער, ועלו וישבו על גביהם, זענען צוריק ארויפגעגאנגען מיט די כלים און זיך געזעצט אויף די אקסן, רבי יוסי אומר זאגט, ממקומו משלשלים המלא, אז די קינדער נישט אראפגעגאנגען, נאר ער האט געהאט אזא chain, און עס האט א שטריק, און אנגעפילט די וואסער, און ווייל זיי האבן מורא געהאט אז אפילו אין די קבר, אין די וואסער קען אויך זיין אז ס'דא א קבר, און ממילא האט מען נישט געוואלט אז די מענטש זאל אריינגיין זאל ווערן, אלעס זאל זיין א מיליאן percent pure. משנה ג', באו להר הבית, די קינדער זיצן די גדול אקסן, imagine די פיר, מען קומט ארויף אין די טירן balance זיך אזוי, און זיי פארן ארויף ביזן הר הבית, וירדו, און דארטן זענען זיי אראפגעגאנגען, ווייל דארט האט מען שוין נישט מורא געהאט זיי קענען טמא ווערן דורך א קבר, ווייל ס'איז הר הבית, והעזרות, די הר הבית און די עזרות, תחתיהם, חלל, איז אונטער זיי געווען אויסגעגראבן ליידיג, מפני קבר התהום, ווען מורא געהאט פון א קבר, ובפתח העזרה, ביי די טויער פון די עזרה היה מתוקן קלל של חטאת, איז געווען אנגעגרייט א קריגל פון פרה אדומה אש, דאס איז געווען אוועקגעלייגטע אש פון די פריערדיגע פרה אדומות, און מביאים, און מ'האט געברענגט זכר של רחלים, א זכר פון ציגן א אלטע באק, וקושרן חבל בין קרניו, מען האט צוגעבינדן א שטריק צווישן זיינע הערנער, וקושרן מקלה, מען האט צוגעבינדן א שטעקן ביי די אנדערע עק שטריק, און מסבב בראשו של חבל, און מען דרייעט דעם שטעקן ארום די שפיץ פון די שטריק, וזורקה לתוך הקלל, און מען ווארפט די שטעקן אריין אין די קריגל וואס געהאט פרה אש אדומה, פרה אדומה אש, און מכה את הזכר, מען געבט א קלאג די, א קלאפ די ציג, די זכר ציגעלע, ונרתע לאחוריו, און ער געבט זיך א צי צוריק, און דורך דעם קומט די שטעקן ארויס פון קריגל צוזאמען מיט די אש וואס באדעקט איר, ונוטל, און דעמאלטס נעמט דאס קינד, נעמט דאס קינד די אש, און מקדש, און הייליגט די וואסער דורך אריינלייגן דורך דעם אויף דעם אש, כדי שיראו על פני המים, אזוי אז די אש זאל געזען ווערן אויפן וואסער, ס'טייטש גענוג אש אינעווייניג אז מ'זאל קענען זען אין די וואסער אז ס'איז געמישט מיט אש, און אזוי אזוי אזא procedure געווען אז ס'זאל נישט טמא ווערן. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אל תתנו מקום לצדוקים לרדות, דו ווילסט דו ווילסט seriously? די צדוקים גייען מאכן אזוי חוזק פון ענק. וואס איז די גאנצע סיסטעם מיט דעם? אלא הוא נוטל מקדש, דאס קינד גייט און ער נעמט די אש און די קריגל און מקדש, מאך נישט די שטריק מיט דעם שטעקן מיט דעם לויפן אהין אהער. ווייל די צדוקים האבן נישט געהאלטן פון תורה שבעל פה, so האבן זיי געהאלטן אז א טבול יום טאר נישט פארברענען די פרה אדומה, און ס'דא אזוי ווי מ'גייט זען ווייטער. משנה ד', לא היו עושין לא חטאת על גבי חטאת, מ'האט נישט געמאכט קיין איין פרה אדומה צו א אנדערע פרה אדומה, טייטש, אויב דער כהן האט זיך צוגעגרייט און מטהר געווען צו איין פרה אדומה, און די קו איז פסול געווארן, קען ער נישט מאכן א אנדערע פרה אדומה אין די זעלבע פריערדיגע הכנות, מ'מוז אנהייבן פון דאס ניי, אפשיידן, טובל'ן, די גאנצע סיסטעם. ולא תינוק על גבי חברו, מ'האט אויך נישט באשטימט איין קינד פאר א אנדערע קינד, טייטש אויב איינער פון די פריערדיגע קינדער איז געווארן אפגעהיטן צו די פרה אדומה, איז אן אנדערע קינד צוזאמען מיט די ערשטע קינד אויך אזוי אפגעהיטן אבער נישט פאר די פרה אדומה'ס וועגן, קען מען נישט נעמען די אנדערע קינד פאר די פרה אדומה אנשטאט די ערשטן. ס'טייטש יעדער איינער האט זיין full procedure פון אנהויב ביזן סוף. וצריכין היו התינוקות להזות. די קינדער האבן געדארפט שפריצן איינער אויפן צווייטן פון די פרה אדומה וואסער, דברי רבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא אומר לא צריכין להזות זיי האבן נישט געדארפט שפריצן. משנה ה. לא מצאו משבע אויב מ'האט נישט געטראפן אש פון די זיבן פרות אדומות, עושין משש האט מען געשפריצט פון זעקס, אויב האט מען נישט געהאט קיין זעקס מחמש פון פינף, six, ניין, okay, מארבע אדער פון פיר, משלש אדער פון דריי, משתיים פון צוויי, מאחת אפילו פון איינס, און מי עשאם, און ווער האט געמאכט די אלע זיבן פרה אדומה וואסערן, הראשונה די ערשטע עשה משה, דאס האט משה רבינו געמאכט, כאטשיג נישט עכט משה רבינו האט עס געמאכט, עכט איז געווען אלעזר בן אהרן הכהן, but ס'איז געווען אין די צייטן פון משה האט מען עס גערופן משה'ס. והשניה עשה עזרא, די צווייטע האט שוין עזרא הסופר געמאכט ווען מ'איז ארויפגעקומען פון גלות בבל, וחמש, און אלע אנדערע פינף, מעזרא ואילך איז געווען פון עזרא ואילך, דברי מאיר זאלט ר' מאיר. וחכמים אמרו זאגן אז שבע מעזרא ואילך אז אלע זיבן זענען געמאכט געווארן פון עזרא און ווייטער. און לויט זיי ווערט נישט אריינגערעכנט די משה רבינו עזרא הסופר, ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז געווען עכט ניין. און מי עשאן, ווער האט געמאכט די זיבן חברה? שמעון הצדיק ויוחנן כהן גדול, זיי האבן געמאכט דאס. עשו שתיים שתיים, זיי האבן געמאכט צוויי און צוויי. אליהויני בן הקיף, וחנן בן המצרי וישמעאל בן פיובי, עשו אחת אחת, האבן יעדער געמאכט פון זיי איינס. משנה ו', וכבש, און ס'איז געווען א special ramp, היו עושין, מ'האט געמאכט מהר הבית להר המשחה, פון הר הבית ביז הר הזיתים, כיפין על גבי כיפין, מ'האט געמאכט די דעכער זאלן זיין איבער די אנדערע דעכער, ס'זאל זיין די beams אויף די אויף די אויף די יעדע פלאץ אז ס'זאל נישט זיין אונטער דעם קיין שום ספק פון טויטע מענטשן. די כיפה, יעדע דעכל אזוי כנגד האויטם איז געווען קעגן איבער די פארשטאפונג פון די אונטערשטע דעכל, מפני קבר התהום, ווייל מ'האט מורא געהאט ס'זאל נישט זיין קיין אומבאוועסטע קבר דארטן, שבו כהן השורף את הפרה, וואס מיט דעם, מיט די ברידזש טוט די כהן וואס דארף פארברענען די פרה אדומה, ופרה, און די קי וכל מסעדיה, און אלע מענטשן וואס דארפן זיך פארנעמען מיט איר, יוצאין להר המשחה גייען ארויס אזוי צו די הר המשחה. משנה ז', לא היתה פרה רוצה לצאת, וואס טאמער די קי וויל נישט ארויסגיין? אין מוציאין עמה שחורה, געווענליך ווען א קי וויל נישט גיין, נעמט מען מיט נאך א קי, און ווען די קי זעט די אנדערע קי גייט, גייט ער. זאל מען נישט נעמען דורך א שווארצע קי, וואס איז א רעגולער קי, ער זאל גיין דא, שלא יאמרו, מען זאל נישט זאגן, אה, שחורה שחורה האט דאך גענומען ארויסגענומען די קי, ס'איז געווען א שווארצע, ולא אדומה, מען זאל אויך נישט נעמען נאך א רויטע קי, שלא יאמרו, מען זאל זאגן שתיים שחטו, אז מען האט געשחט'ן צוויי, מען מעג נאר איינס אויף אמאל. רבי יוסי אומר, לא משום זה, נישט דאס איז די reason, אלא משום שנאמר, והוציא אותה, מען האט איר ארויסגענומען, לבדה, זי אליינס. וזקני ישראל היו מקדימים ברגליהם להר המשחה, זענען געגאנגען צופיסנס פארן צו הר המשחה צו ווארטן דארטן און זיין דארטן present ווען מען האט געשחט'ן און פארברענען די פרה אדומה. ובית טבילה היה שם, דארטן איז געווען א מקווה, ומטמאים היו את הכהן השורף את הפרה, מען האט מטמא געווען די כהן special, פארוואס? מפני צדוקים, ווייל צדוקים האבן געזאגט אז מען דארף זיין מעורב שמש טבול יום, האט מען special געמאכט אזוי ווי מען עסט טשולענט, כדי די צדוקים זאלן זיי מיינען מען טאר נישט האבן קיין פייער, קיין ברענען, יא. יעצט פארגעגן צו זאגן, שלא יאמרו זאל נישט זאגן במעורבי שמש היתה נעשית, אז די פרה אדומה דארף מען מאכן, די וואס האבן נאכן טובל'ן געווארט נאך ביז נאכן די זון איז אונטערגעגאנגען. משנה ח', סמכו ידיהם עליו, די זקני ישראל האבן אנגעליינט זייער הענט אויפן כהן ואמרו זיי האבן געזאגט, אישי כהן גדול, מיין האר כהן גדול, טבול אחת, טובל זיך איינמאל. האבן מיר דאך אים פריער מטמא געווען. אין די משנה זאגט אישי כהן גדול, but עכט ס'מוז נישט זיין קיין כהן גדול, ס'קען זיין א רעגולער כהן אויכעט, נאר מ'האט געזאגט כהן גדול ווייל אפילו א כהן גדול קען עס אויך טון. ירד, די כהן איז אראפגעגאנגען וטבל האט זיך געטובלט, ועלה ונסתפג און איז צוריק ארויפגעקומען און זיך אפגעווישט, ועצים היו מסודרים שם, ס'איז געווען אויסגעלייגט העלצער דארטן פון עצי ארזים פון cedar trees, וארנים פון אנדערע מיני ביימער, וברושים פון דעמבעס ביימער, ועצי תאנה חלקה און גלאטע פייגן בוים העלצער, ועושין אותה האט מען געמאכט דארטן פון די אלע העלצער כמין מגדל, אזוי ווי א טורעם, פון אונטן ברייט אויבן שמאל, אזא prepared פאר א bonfire, און מפתחין בה חלונות, און מען האט געעפנט אזעלכע פענסטערלעך, אזוי ארום די העלצער אזוי, וחזיתה מערבה, און און די front איז געווען צו די מערב זייט. משנה ט', כפסוה, מען האט די פרה אדומה געבינדן בחבל של מגג, מיט א special שטריק פון אזעלכע גראז. וואס קען נישט ווערן טמא, ונתנוה על גבי המלחם, מען האט די קי ארויפגעלייגט אויף דעם האלץ, ראשה בדרום, די קאפ פון די דרום, פניה למערב, און די פנים צו מערב, הכהן עומד במזרח, די כהן איז געשטאנען אין מזרח, פנים למערב, שחט בימינו, געשאכטן מיט די רעכטע האנט, וקיבל בשמאלו, האט אריינגענומען איר בלוט מיט די לינקע האנט, רבי יהודה אומר בימינו היה מקבל, מיט די רעכטע האנט האט ער גענומען די בלוט ונותן לשמאלו, און דערנאך האט ער די בלוט אריינגעלייגט מיט די לינקע האנט, און מזה בימינו האט געשפריצט די בלוט מיט די פינגער פון די צווייטע פינגער פון די רעכטע האנט, טבל, ער טונקט איין זיין פינגער אין די בלוט, והזה און ער געשפריצט שבע פעמים זיבן מאל כנגד בית הקודש קעגן די קדשי קדשים. אזוי ווי שטייט והזה על נוכח פתח אוהל מועד, על כל הזוהר ביי יעדן שפריץ טבילה דארף מען איינטונקען די פינגער נאכאמאל אין בלוט, גמר מלהזות, נאכדעם וואס דער כהן האט געענדיגט שפריצן, קינח את ידו בגופה של פרה, האט ער אפגעווישט זיין הענט אין די body פון די קי, ירד, ער איז דערנאך אראפגעגאנגען פון די האלץ טורעם והצית את האש האט אנגעצינדן די פייער, בעליסות מיט קליינע שטיקלעך האלץ, רבי עקיבא אומר בחריות, מיט צווייגן פון טייטלביימער. משנה י, נבקעו, ווען זי איז געווארן אויפגעפלאצט דורכן פייער אין די קי, ועמד חוץ מגתה, האט די כהן זיך אוועקגעשטעלט אויסער די גריב אינדרויסן פון די ארט וואו די קי ווערט פארברענט. נטל עץ ארז, ער האט גענומען די האלץ פון א סידער בוים, ואזוב און א אזוב גראז לשני תולעת און א רויטע פאדן, א purple רויטע געפארבטע פאדן, זאגט ער, אמר להם, און ער האט געזאגט פאר די פאר די פאר די זקני ישראל וואס זענען געשטאנען דארטן, עץ ארז זו, עץ ארז זו, דריי מאל, נאכדעם האט ער געזאגט, אזוב זו, אזוב זו, זיי מוז confirm ען, דאס איז א עץ ארז, יא, עץ ארז זו, עץ ארז זו, אזוב זו, אזוב זו, שני תולעת זו, שני תולעת זו, שלש פעמים, דריי מאל על כל דבר ודבר אויף יעדע זאך. והם אמרו לו, זיי האבן געענטפערט, הן והן, יא יא. שלש פעמים על כל דבר, יעדע איינציגע דארף באקומען response, ניין, יא יא יא. משנה י א, כרכן בשברי לשון, ער האט זיי איינגעוויקלט די מיט די רעסט פון די פון די פון די פאדעם דארטן, והשליך לתוך לתבוסה און עס אריינגעווארפן אין די פייער, נשרפו ווען עס איז געווארן פארברענט, חובטין אותן במקלות האט מען צוקלאפט מיט שטעקענעס כדי עס זאל ווערן דינע אש, וקוברין אותן בכוורות און מען האט עס דורכגעזיפט מיט זיפן כדי אפצוטיילן די דינע אש פון די גרעסערע שטיקלעך, ר' ישמעאל אומר במקבות של אבן, מען האט עס צוקלאפט מיט שטיינערנע האמערס, בכוורות, און מען האט עס דורכגעזיפט של אבן היתה נעשית, די זיפן זענען אויך געמאכט געווארן פון שטיינערנע זיפן, שחור, א שווארצע קויל שיש בו אפר, וואס האט אין זיך אש, כותשין אותו, צערייבט מען עס, אבער די אש איז גוט צו נוצן, ושאין בו, און טאמער האט עס נישט, איז נישט גרינג פארברענט געווארן צו ווערן אש, מניחין אותו, לאזט מען עס איבער, מען נוצט עס נישט. העצם א ביין, בין כך ובין כך, סיי אזוי אדער סיי ס'איז אש סיי נישט, היה נכתש האט מען עס צעריבן און מען נוצט עס ווי אש. מחלקין אותו לשלושה חלקים מען צעטיילט עס אויף דריי. אחד ניתן בחיל, איינס האט מען אוועקגעלייגט אינדרויסן פון בית המקדש, ואחד ניתן בהר המשחה, און איינס האט מען אוועקגעלייגט אויפן הר המשחה, און ואחד היה מתחלק לכל המשמרות, און די אנדערע האט מען צעטיילט צווישן די משמרות פון די כהנים וואס האבן געוואוינט אין גאנץ ארץ ישראל, צו ווייל זיי זענען געווען צעטיילט אין 24 האט מען יעדן איינעם געגעבן אזוי. Wow, מ'איז גרייט פאר משיח? Serious system דא. זאגט די הייליגע גמרא, אמר, גמרא מסכת נדה, דף ט ו, עמוד בית, אמר שמואל משמיה דרבי יוחנן, האט שמואל נאכגעזאגט פון רבי יוחנן אשה שיש לה וסת, א פרוי וואס זי האט איר צייט יעצט, בעלה מחשב ימי וסת בא עליה, קען דער מאן אויסרעכענען ווען ס'איז געווען די צייט זאל זען דם נידה, אמר רבי שמעון בר יהודה לרב אבא אמר רבי יוחנן אפילו ילדה דבזיזא לא מיטבל, האט דען רבי יוחנן געזאגט זיין דין אפילו אויב די פרוי איז א יונגע וואס זי שעמט זיך צו טובל'ען? אמר ליה אטו ודאי ראתה מי אמר רבי יוחנן, אימר דאמר רבי יוחנן ספק ראתה ספק לא ראתה ואם תמצא לומר ראתה, אימא טובלה, דעמאלטס איז נישט געווען די חילוק צווישן א יונגע אדער א אלטע, און מען שטעלט איר בחזקת טהרה. אבל ודאי ראתה, אבער אין א פאל וואס ס'איז זיכער אז זי האט געזען דם נידה, מי יימר לטובלה, ווער זאגט אז זי האט זיך געטובל'ט? הוה ליה ספק ודאי, דאך א ספק אז זי האט זיך געטובל'ט, ואין ספק מוציא מידי ודאי, און א ספק טבילה קען ער נישט ארויסנעמען פון א זיכערע טומאה פון איר נדות. וועגן דעם טאר די מאן נישט משמש זיין אויסער אויב ער ווייסט זיכער אז זי האט זיך געטובל'ט. פארשטאנען? כ'האב ספעטש. זאגט די הייליגע גמרא, די הייליגע זוהר, זוהר הקדוש, חלק ב', פרשת יתרו, פ ח, עמוד א', אזוי ווי אונז רעדן מיר יעדן פרייטאג, זוהר רעדט וועגן שבת, וועגן א preparation פאר שבת, און דא גיימיר אונז continue ען וואס האבן גערעדט פאריגע וואך וועגן די דריי סעודות. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אזוי, געווענליך אינמיטן א וואך טאג קען א מענטש עסן איין סעודה, צוויי סעודות, it doesn't really matter. מ'קען עסן breakfast און lunch, עס איז גענוג. אדער breakfast און supper, אדער breakfast lunch supper, וויאזוי it doesn't have any significant meaning. אבער עס קומט שבת, איז דא מורא'דיגע טיפקייטן אין די דריי סעודות וואס מען עסט, ממילא איז וויכטיג אז מען זאל ענדיגן אלע דריי סעודות, מען זאל עס עסן, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, האי מאן דאשלים דער וואס איז משלים תלת סעודות בשבת, דריי סעודות אין שבת, קלא נפיק ומכריז עליהם, גייט ארויס א בת קול און רופט אויס אז תתענג על השם, זאגט ער אזוי, דא סעודתא חדא לקבל עתיקא קדישא דכל קדישין, ס'איז צעטיילט אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט וועגן דעם, ס'איז דא עתיקא קדישא, ס'איז דא חקל תפוחין קדישין, און ס'איז דא זעיר אנפין, דאס זענען דריי מיני וועגן וויאזוי צו קענען express ן אזוי. ס'איז דא א העכערע זאך פון חסד, פון כתר חכמה בינה, וואס איז אזוי ווי חסד, די אלטע אלטע חסד וואס הייסט עתיקא קדישא, וואס דאס איז כנגד אברהם. נאכדעם איז דא יצחק וואס איז חקל תהפיכין קדישין, וואס דאס איז basically די מלכות. און נאכדעם איז דא יעקב וואס איז זעיר אנפין, וואס דאס ווערט אנגערופן תפארת, but דאס איז אויך כולל אלע מידות, וואס טייטש אז דא איז זעקס מידות in between כתר און מלכות, וואס איז חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס איז די body פון די גאנצע פון די גאנצע ספירות, וואס ווערט אנגערופן תפארת, די main אלעס ווערט אנגערופן תפארת, וואס דאס איז, so אלע די דריי זאכן connect מען צו ווען מען ווען מען ווען מען מאכט די סעודות. וואס איז דא? ס'איז דא אצילה, בריאה, יצירה און עשייה, ס'איז פיר זאכן, און נאכדעם איז דא אבא, אמא, בן און בת. און די גאנצע זאך איז דא אזוי אסאך זאכן, טיפע זאכן און הייליגע זאכן וואס מען טוט בשעת מען עסט די סעודות. דא איז סעודת אחד דא, איין סעודה עסט מען לקבל עתיקא קדישא, וואס איז מקבל מיט דעם עתיקא קדישא דכל קדישין, וואס דאס איז בזכות אברהם, וואס דאס איז די עתיק יום, וואס איז די די העכער די העכסטע די וועג. והרכבתיך על במתי ארץ, דאס איז דאס ענינה, לקבל חקל תהפיכין קדישין. ואכלתיך נחת סביב יעקב אביך, דא איז שלימה די שטאלען ביי זייער אנפין. און די אלע דריי מאכט מען נישט אפילו אין די זעלבע סדר, אבער מען מאכט עס צו קענען accept ן די אלע דריי די אלע די אלע ברכות. ולקבלאי בועל לשלימות סעודתיו. און קעגן דעם דארף מען משלים זיין אלע זיינע סעודות, בועל איז איז אנגע בקרב סעודות, מען דארף קענען enjoy ען די אלע סעודות, אלע סעודות זאל מען האבן עונג, עונג איז enjoyment. ולמחדי, נישט סתם עס enjoy ען, מען דארף זיך פרייען בכל חד וחד מינייהו, מען זאל קענען ארויסברענגען וויפיל קען שמחה מען קען האבן אין דעם סעודות. משום דאי מאי מריסה שלימה, דאס ווייזט די אמונה אינעם אייבערשטן, ובגין כך, וועגן דעם שבת, שבתא, איז יקר מכל שאר זמנים וחגים, שבת איז נאך סאך חשוב'ער און סאך טייערער און מער מכובד פון אלע ימים טובים און אלע אנדערע צייטן, משום דכולא ביה אשתכח, ווייל אלעס געפינט זיך דארטן, ולא אשתכח הכי בכולהו זמני וחגי, און נישט אין אלע ימים טובים האסטו פון די אלע פון פון עתיק יומין ביז מלכות אז מען נעמט אלע דריי די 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 זמנים. אמר רבי חייא האט רבי חייא געזאגט בגין כך, משום דאשתכח כולא ביה איתקט לזימון, וועגן דעם וויבאלד ס'איז דא אין שבת וואס געפינען זיך דריי מאל, וואס איז דא אזאלעכע הייליגע הייליגע זאכן וואס מ'קען אלעס achieve ן, מ'קען באקומען, וועגן דעם וואס קומט צו שבת, וועסטו זען אינטערעסאנטע זאך, אז ס'ווערט דריי מאל דערמאנט די ווארט ביום השביעי, דכתיב וואס שטייט ויכל אלקים ביום השביעי, וישבות ביום השביעי, ויברך אלוקים את יום השביעי, זעט מען אלעמאל, דריי מאל ווערט עס דערמאנט יום השביעי, ווייל ס'קומט ארויס אלע שפע פון אלע דריי שטאק so to speak, פון אלע דריי וועלטן וואס קומט אן אויף שבת קודש. יעצט גיימיר לערנען הלכה. רמב ם, הלכות שבת פרק ה. מותר להדליק לכתחילה בשעה שמונה מעג לכתחילה אנצינדן מיט אנדערע oils וואס מען ברענט, ס'ברענט נישט אזוי שיין ווי olive oil, כגון שמן צנון, ס'איז אזא מין רעטעך oil, ושומשמין אדער sesame oil, ולפת איז פאסטערנאק, וואס איז פאסטערנאק אין ענגליש? Pasternak. ווייסע מייערן? רינדכיג אויך אזא מין רעטעך? Okay. כל כיוצא בהם, נאך אזעלכע מיני זאכן מעג מען אנצינדן לעכט פאר שבת, אין אסור אלא אלו שמנו חכמים בלבד, נאר די חכמים האבן אויסגערעכנט דאס טאר מען נישט. סעיף ב', לא יתן אדם כלי מניקף מלא שמן על פי הנר בשביל שיהא מנטף. א מענטש זאל נישט לייגן פרייטאג צונאכטס א כלי פול מיט oil איבער א לאמפ אין די כלי, און אין די כלי איז דא א לעכל אז די oil זאל צוביסלעך אריין אין די לאמפ אין שבת זאל לענגער ברענען, ולא ימלא קערה שמן ער זאל נישט אנפילן א גאנצע קערה מיט oil ותננה בצד הנר ויתן ראש הפתילה לתוכה בשביל שתהא שואבת, פארוואס ער האט מורא ער וועט אריינטונקען דארטן די חלה וועגן דעם? גזירה שמא יקח מן השמן בכלי, ער וועט נעמען שבת אויך אביסל oil פאר די כלי שהרי לא נמאס בנר, די oil איז דאך נישט מיאוס געווארן אינעם לאמפ, ווייל ער ליגט דאך אין א באזונדערע כלי, איז נישט געווען אין לאמפ, ואסור ליהנות בשבת מן השמן שהדליק בו, מען טאר דאך נישט שבת געניסן פון דעם פון דעם oil וואס ער האט געצינדן אין דעם, אפילו כבתה הנר, אפילו טאמער די לאמפ האט זיך שוין פארלאשן, אפילו נטף מן הנר, אפילו עס איז ארויסגערינען געווארן די oil, טאר מען נישט נוצן oil אין שבת, מפני שהוא מוקצה מחמת איסור. ואם חיבר הכלי שיש בה שמן על הנר בסיד. און מען האט צוגעקלעבט מיט קאלעך אדער בחרסית אדער מיט ליים, כיוצא בהם מותר, מעג מען עס יא. זאגט דער הייליגער חרדים, מוסר, כתיב, ס'שטייט ווייטער אזוי, חזית איש מהיר במלאכתו, אז זען א מענטש וואס איז געאיילט אין זיין הייליגע ארבעט כלומר, בלא רוב מחשבות לעולם הזה, ער טראכט נישט צופיל אין די וועלט זאכן אלא מקצר ועולה, נאר ער פארקורצערט, מקצר איז פארקערצערט, יא? און ער גייט גלייך ווייטער ארויף, און משאו של עולם יניח לקדוש ברוך הוא, און די משא פון וועלט לייגט ער, ער לאזט עס, ער גייט השם, דו זארג דיך פאר מיך, you take my garbage bag, you know, you like, you take my stress, you take the garbage bag. און ער גייט אים אויס, והוא ישא משאו יתברך, דער אייבערשטער טראגט זיין יאך, והיינו, דאס מיינט זאגן, השלך על השם יהבך, השלך על השם יהבך, והוא יכלכלך, דו ווארף עס ארויף, האב נישט מורא, יהבך מיעוט, דאס קומט פארמינערן און זאגן נאר דיין אייגענע לאסט, ולא יהבו, און נישט זיין לאסט, די לאסט פונעם אייבערשטן זאלסטו נישט אראפווארפן אויפן אייבערשטן, אלא תשא יהבו, דו זאלסט טראגן די לאסט פונעם אייבערשטן און לערנען, והוא כביכול יכלכלך, און דער אייבערשטער וועט דיך שפייזן, ער טראגן די לאסט אויף די והיינו אשרי תמימי דרך. וואויל איז די מענטשן וואס גייען מיט גאנצקייט אין די וועג פונעם אייבערשטן, שאינם מרבים מחשבות בעניני העולם, שגורם ביטול תורה. והיינו דמסיים, דאס איז די פסוק רופט פירט אויס ההולכים בתורת השם, די וואס גייען אין די וועגן פון אייבערשטן. והיינו, סעפים שנאתי, דאס זאגט דוד המלך, די וועלכע טראכטן שלעכטע זאכן, זיי האב איך פיינט, לפי שתורתך אהבתי, ווייל איך האב ליב דיין תורה, ואם אתמשך בהרהורי מחשבות זיינע סעפים, נמצאתי מתבטל בתורתך שאהבתי, ס'קוקט אויס פון דעם אז כ'מוז מבטל זיין פון די תורה וואס איך האב ליב, וועגן דעם שטייט כתיב, מה אהבתי תורתך, כל היום היא שיחתי, מה אהבתי תורתך, אוי כל היום היא שיחתי, פארוואס? לפי שהאדם אוהב מאוד, א מענטש האט זייער ליב לשמוע חדשים, צו הערן חדשים ודברים בטלים, וועלטליכע זאכן, נייע, וואס טוט זיך, וואס איז ניי, וזה פגם האדם, דאס מאכט נאך א מענטש קאליע, שיבח דוד עצמו, האט דוד זיך אליינס זיך אויסגעלעבט צו זאגן, כי רבה אהבתו בת, ווייל זיין love איז געגאנגען צו, א yes I love, but who do I love? די תורה, בתורתו יתברך, והיא שיחתי, ווייל זעלכע שמועסן איך האב צו שמועסן, מיט די תורה, היא כל היום היא שיחתי, ובחידושים שלה היא מתענג ומסיח, איך שמועס טאקע, אבער ווייס איך שמועס, איך שמועס חידושים מיט תורה, לא בשיחות וחידושי העולם הזה, נישט סתם שטותים פון דער היינטיגער וועלט, ועל כן יכונו מחשבותיו, קען זיינע געדאנקען ווערן פארווירקליכט, אשר זרעו בו למנין, זיינע קינדער וואס קומען פון זיין מח און זיינע געדאנקען וועלן זיין הייליג, ויזכה לזרע הקודש, און אזוי זיין צו הייליגע קינדער, ואשרי חלקו, און וואויל איז זיין חלק, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן, גוט שבת.